พระคาถามหาลาภ หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ โภคทรัพย์เพิ่มพูน เปิดดวงดีทุกด้าน เร่งโชคลาภ เงินทองไหลมาไม่ขาด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti mahālābho. Namo buddhāya. Siddhaṃ a imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ